el papi lindo. Buenas noches, arranca el programa número 1 de la televisión. Puerto Rico gana por Telemundo. Y ahora el más que regala, el que tiene billete. Aquí está. Un papi lindo, pero el billete en el bolsillo. Billete. En el bolsillo. Si tú me criticas, no me importa, no. Si tú me criticas, no me importa, no. Lo que tú tenías, hoy lo tengo yo. Lo que tú tenías, hoy lo tengo yo. Yo no soy un papi lindo. ¿Cómo dice? Yo no soy un papi lindo, pero el billete en el bolsillo. Pero el billete en el bolsillo. Eso que tú dices, rebajar me quieres. Eso que tú dices, rebajar me quieres. Si yo soy Joey, que digan las mujeres. Si yo soy Joey, que digan las mujeres. Yo no soy un papi lindo. Yo no soy Dale, Moncho. un papi lindo, pero el billete en el bolsillo. Pero el billete en el bolsillo. ¡Mambo! ¡Duro! ¡Vamos, mi gente! Vamos a vocearle a los que nos critican de esta manera. Dice así. Todo el mundo dice. Yo no soy un Dale, papi Peter lindo. Promotion. Yo no soy un papi lindo, pero el billete en el bolsillo. Pero el billete en el bolsillo. Eso que tú dices, rebajar me quiere. Eso que tú dices, rebajar me quiere. Si yo soy Joey, que digan las mujeres. Si yo soy Joey, que digan las mujeres. Yo no soy un papi lindo. Yo no soy un papi lindo, pero el billete en el bolsillo. Pero el billete en el bolsillo. Mientras tú te pasas, oye, criticando. Mientras tú te pasas, oye, criticando. Yo sigo pa'lante, oye, trabajando. Yo sigo pa'lante, dándote este mando. ¡Tú no! Todo el mundo, vamos a vocearle de esta manera. ¿Ok? Para los que nos critican, dice. Puerto Rico gana. ¡La fogata! Dímelo, Ale. Mi hermano, bienvenido a los músicos, gracias por estar aquí, muchachos. Está buenísimo el tema. Tú sabes, para Navidad, para Navidad. Bueno, acá, ¿quién es el papi lindo? Yo creo que son los muchachos que están ahí atrás. ¿Ah? Para mí, aquí, por lo menos en Puerto Rico gana, el papi lindo se llama Moncho Núñez. ¡Moncho! Moncho es el papi lindo. Sí, yo creo que sí. Entonces, el otro papi lindo es el cabezudo, pero no tiene novia. Ese hay problema. No, ese está tranquilito ahí. Cuéntame, el tema es nuevo. Cuéntame Sí, del tema. ese tema lo estamos promocionando hace poquito acá. Directamente desde Santo Domingo. Perfecto, ¿dónde lo podemos conseguir? En todas las plataformas digitales. Todas completitas. Así mismo, lo ponemos El Papi Lindo. el papi lindo. Y para contrataciones de la fogata, 787-462-9180. ahí está. Fuerte el aplauso a los muchachos de la fogata. Gracias por estar aquí. Eso está bueno. Los voy a invitar para Navidad. ¿Está bien? Claro que sí. Dale, mi hermano. Óyeme.